Pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Pa nos ta hopi importante nos relashon ku nos yunan. Ami komo mama i sikólogo mi konseho ta pa bo pasa tempu ku bo yu. Pasa tempu ku bo yu ta tin un konekshon unu unu ku bo yu. Papia kuné, kòmbersá kuné. Tur anochi promé ke bai drumi, sinta un ratu na su kama, kont'el un kuenta, hasi orashon kuné, puntr'é kon a bai skol, ken ta e amigunan ku e gusta, òf ken a tent'el e awe, òf kiko jefrou a bisa awe di dje. Tabatin un pleitu na skol, tabata tin algu leuk ku a sosodé na skol. E muchanan mester sinti ku bo ta interesá den nan. Nan mester sinti ku tin atenshon pa nan. E parti ei ta e kos di mas importante, ku un yu por sinti ku su mama i su tata ta interesá den nan. P'esei, kualker kos ku bo por hasi, hasi un spèl òf hunga un game huntu kuné, pasobra kinan ta gusta hunga gamesnan riba kòmpiuter, sinta kuné wak YouTube. Tur eseinan pa e mucha ta sumamente importante. E ta sinti ku bo ta parti di su bida, anto ku bo ta interesá den su mundu. Komo mayor ta hopi importante pa bo mantené bo mes positivo pa ku bo relashon ku bo yu. Esei ke men ku ora bo ta dun'el un opdracht, un tarea pa e hasi, semper hasié di un manera ku e yu ta komprondé. Hopi bia ora bo elogiá un mucha pa algu ku e hasi, bo ta mira ku su komportashon lo ta hopi mas positivo. Pero den bida hopi bia nos ta pèrdè kabes, nos ke rabia, nos ke grita i nos ta ofendé nos yunan. I esei ta algu ku ta hasi e komportashon kontraprodusente. Dus e ta bai hasi nèt kontrali di loke abo ta verwagt di dje. P'esei, semper bo tin ku duna bo yu un elogio, bo tin ku mustr'el ku bo ta apresiá loke e ta hasi. Nos ta lubidá esei hopi bia, pero ora e hasi algu malu nos ta kla pa kritiká i bisa, Bon ta sirbi, bo no hasi el e bon, mi no stima bo mas. Esei ta un dje kosnan ku ta afektá nos yu masha hopi mes. Dus, en bes di bisa bo yu mi no stima bo mas, bis'el kiko presis el a hasi ku bo no a gusta. Pues, no dirigí na e mucha, pero dirigí na su komportashon. Pues, si el a komportá algu robes, el a bisa un palabra malu, bo ta bis'é, Mi no ta aseptá e manera ku bo ta papia. Den e kas akí nos no ta papia asina. Pero bo no por bis'é, Bo ta ònbeskòp, bo ta malkriá, pasobra bo ta atak'é komo yu. Pues, keda positivo, purba di elogiá bo yu semper ora e hasi algu bon. Hopi bia nos ta den un situashon di strès den bida, hopi bia nos ta traha hopi duru, yega kas kansá i n'e momentu ei nos tin ku bai dil ku kas. I dil ku kas hopi bia ke men dil ku nos yunan. Nos yunan ku ta sinta ta warda nos tur kontentu pasobra mama ta yega kas, papa ta yega kas i nan ta verwagt di nos atenshon. Riba momentu ku bo ta gestrèst òf bo tin hopi tenshon bo no por dil ku bo yu. Bo yu hopi bia ta mira bo non-verbal, loke bo ta papia, kon bo ta mustra. Ora bo yega kas tenshoná, bo ta baha e tenshon ei riba bo yu. Bo yu tambe ta bai sinti el e malu. Pues, kiko ta pasa? Ta hopi importante promé ku bo bai atendé ku bo yu, por ta bo ta tuma un tiki tempu pa bo. Calm down, bo ta bisa bo yu tambe mi ta bin un bes, nos ta ban kombersá un dis aki, laga mama òf papa kabi relahá, papa kabi yega trabou, mama kabi yega for trabou, nos tur ta kansá, nos ta tuma un ratu, un tiki un rust promé ku bo bai atendé ku bo yu. Pasobra ora bo atendé ku bo yu den momento di tenshon, Ora bo atende ku bo yu rabiá, ora bo tin emoshonnan di tristesa, anto bo bai atende ku bo yu, bo ta pasa tur esaki over riba bo yu. I despues bo yu ta kana rònt ku preokupashonnan sin tin mester. Nan ta den nan mundu, nan ta hunga, nan tin nan felisidat, pero bo manera ku abo ta ekspresá bou di tenshon na bo yu ta bai afektá e manera ku bo yu tambe ta sinti. Pues mi konseho ta pa semper Wak bon kon bo ta sinti bo, bo salú mental promé i asina bo yu tambe tin un salú mental. Bo salú mental ta salú mental di bo yu. Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bon ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Lokual ku bos troba un hende relahá su kurpa i mente ta hopi bia e pensamentunan ku nos tin di un situashon. Pa mi duna un ehèmpel chikitu, mi imaginá bo ta drumí den bo kamber, bo tin un pushi, anto nèt bo ta bayendo soño, Anto bo tene den kas tangalang, anto bo pensa te pushi. Ora bo pensa te pushi, lógikamente bo ta sinti manera, ah, ta oké òf bo ta sali bai wak. Pero e mesun situashon ku pushi den kas abo drumí, anto bo tende tangalan, anto bo pensa, ta ladron? Esei ta pone mesora ku bo ta spanta. Des hopi biaha e pensamentunan ku nos tin di un situashon ta pone ku nos por e por stroba nos di relahá nos kurpa, di por sinti nos trankil. Tin diferente kos ku nos por hasi pa nos por relahá nos mente i nos kurpa. E promé, mi ke duna kuater tip awe. E promé ta, wak bo pensamentu, kambia bo pensamentu. Bo pensamentu ta kuadra, e ta kuadra den situashon, si òf nò. E di dos ta, pa bo por praktiká ehersisionan di relahashon. E ehersisio di relahashon nos ta ban hasiel un bes aki. E di tres i kuater punto ku mi tin pa bo ta di tuma akshon i hasi ehersisio. Ban para na e promé punto. E promé punto, ora nos haña nos den un situashon, para pensa bon kiko bo ta pensa dje situashon. E situashon ta na bo miedu, bo pensamentu ta kuadra si òf nò. E di dos parti ku nos ta bai p'e ta e parti di relahashon. Kiko bo por hasi pa bo relahá? Wèl, bo por sinta riba un stul règt, sinta ku bo lomba règt, bo pianan plat abou, anto bo ta bai hala rosea for di bo nanishi, lag'e bai den bo barika, saka afó for di bo boka. Anto na kada be ku bo hala rosea, bo ta konta tres hala den, wanta i konta tres saka afó. Ban hasiel. Anto segun bo ta hala rosea, bo ta laga tur pensamentu ku bin pasa bai i bo ta focus solamente riba bo rosea. Esaki ta un ehersisio simpel di relahashon ku bo por hasi. E parti di tuma akshon, pa nos tuma akshon, nos tin ku hasi e kosnan ku nos tin ku hasi. Esaki hopi bia tambe por duna nos un tiki intrankilidat, no laga nos sinti bon. Hey, man na obra, ban p'e, hasi e kosnan ku bo tin ku hasi, bo ta mira mesora ku e parti di ansha ei ta baha. I e di laster punto ta e parti di ehersisio. Ta algo ku hopi bia nos ta pensa van, ey, mi tin ku hasi ehersisio solamente pa mi por ta fit, pero no, hasi ehersisio ta bon pa nos salú mental. E ta bon pa baha ansha, pasobra ora nos ta den hansha nos kurpa ta produsí e hormon kortisol, esei ta e stress hormon i kortisol no ta bon pa nos. Anto e úniko manera pa nos kibra kortisol ta dor di hasi ehersisio. Ke mendi, paga tino riba e pensamentunan, man na obra, hasi ehersisio di relahashon i kuminsá move. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un koishushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial bon dia i bon bini na nos relato ekstraordinario di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djabièrnè dia kuater di febrüari di aña 2022. Huntu ku nos awe nos Prome Minister señor Gilmar Pisas kende ta kompañá pa dòkter Esli Gerstenbluth, epidemiólogo i hefe di departamento di epidemiologia. E tópiko ku nan ámbos lo bai trata awe ta, bon nan ámbos, Minister lo trata e resumen di Konseho di Minister di Reino i dòkter lo elaborá riba e desishonnan nobo relashoná ku Covid 19. I mi ta pasa mesora palabra pa nos Prome Minister. Premier. Danki, señor Figueroa. Mi ke yama felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf medio di komunikashon. Ta asina ku en bèrdat awe nos konforme e relato tradishonal òf e konferensia di prensa awe nos ta bai na e relato. No ta nada otro, no tin nada di skonde, no tin nada partikular, pero simplemente mi tin un otro kompromiso basta importante, un driehoeksoverleg, di kual lo mi mester ta presente, por esei no ta kita ku mi ta bini pa partisipá pueblo, lokual ku a sosodé den Konseho di Minister. Di Reino i tambe loke ta trata e aspektonan di Covid. Ke men no tin nada partikular den esaki, no tin nada di skonde manera a wòrdu insinuá. Ta asina ku konforme e petishon ku nos a hasi aña pasá pa nos por desviá for di e artíkulo 25 Rijkswet Financieel Toezicht ku ta enserá ku nos Tin un deficit den nos presupuesto, anto conforme e ley aki, cada momento nos mester tin e aprobacion necesario pa nos por desvia for esaki. Si boso tur ta corda, nos a haci e peticion, di cual e peticion aki e ex secretario di estado, señor Knops, a cue tur e puntonan y hinca den otro. Esey a haci'e hopi dificil pa nos por a bay di acuerdo cu locual el a propone pa nos na e momento ey, e momento ey. Esey a trece cune. Ku dado momento nos a haña nos ta bisa nos no ta di akuerdo den momento ei i esei e kaso ei òf e tratamentu di e parti ei a wòrdu aangehouden. Esei a sigui awe. Mi tin ku bisa manera nos tur sa nos tin un sekretario di estado nobo, señor Van Huffelen. Esei sigur nos ta tin e kombersashon i interkambio diferente bia kaba i di kual e tambe a komprondé e petishon ku nos ta tin pa trata kada kaso separá. Esei a trese kuné awe nan a atendé ku e petishon di artíkulo 25 di Rijkswet Financieel Toezicht, di kual nan a aprobá nos petishon. Esei ta enserá ku nos presupuesto ku a pasa Desèmber 2021 ku ta e presupuesto di aña 2022, esaki n'e momento aki por wòrdu firmá dor di gobernador i mi persona pa esaki por wòrdu publiká i asina ei nos por kuminsá hasi uso di e presupuesto nobo. Mi tin ku bisa na momento ku bo ta hasi Uso di presupuesto bieu tin sierto kriterio mará na dje ku tin bia e ta hasi difísil ku e ministerionan por funshoná optimal. Ke men awor aki mi tin bisa sigur pueblo di Kòrsou pabien ku nos a logra tòg pa haña e aseptashon pa ku e desviashon i asina ei nos por kuminsá atendé ku e presupuesto nobo pendiente ku nos ta trese kambionan konforme E maneho di e gobièrnu nobo aki, pasobra e presupuesto ku nos a aprobá ta di e gobièrnu anterior. Seguidamente tambe mi tin ku anunsiá ku dianan 10 òf 9, 10, 11 te ku 13, Sekretario di Estado señor Van Huffelen lo hasi su bishita na Kòrsou. E lo usa un tempu pa e bai tur e otro islanan, por esaki ta e fecha ku e lo pasa na Kòrsou. Ke men kaminda ku nos lo bai diferente, hasi diferente bishita na diferente sitio. Un di nan sigur lo bai ta e baraknan di kaminda e indokumentadonan ta na e momento ei pa nan tuma nota di e avansenan ku nos a logra riba nivel di konstrukshon, etcetera, etcetera. Manera nos a bisa tambe, nos ta krea hopi, nos ta pone hopi énfasis riba e parti di krea un bon relashon ku Reino, esei ta sigur ta menshoná den nos akuerdo di gobernashon i tiki tiki pero sigur nos ta mustrando ku nos ta bayendo den e direkshon ei. Pa loke ta trata e otro tema, pandemia covid 19 ku nos tin ku ta den nos gara, ku tin nos den su gara sigur basta. Aña kaba ku ta tresiendo un sufrimentu enorme kaminda ekonomia haña un sla mortal. Nos CMC trahadónan tambe físikamente i emoshonalmente ta sufriendo. hopi bou di e situashon aki i tambe nos grandinan òf nos tur hendenan di nos ku ta fayesiendo. Mi ke kuminsá ekstendé forsa, palabranan di forsa na famianan pa loke ta trata esaki. Awe, manera mi a bisa nos ta hasi un relato, den e relato aki nos ta trata di tene kòrtiku, no ta bai tin hopi kambio, pero simplemente si nos ta evaluando sigur pa loke ta trata e aspekto di kon tiki tiki pero sigur nos ban habri e pais aki. Nos a tuma nota ku pais Aruba a tuma desishonnan basta ta mustra basta alentador pa loke ta trata e pandemia aki, pero nos si komo Kòrsou mirando lokual ku nos a pasa den desèmber i tambe yanüari nos mester ta kouteloso pa nos por yega na biba mas sigur i safe ku e pandemia aki. Ta den e kuadro ei nos a trese sierto adaptashonnan chikitu. Mi ta laga ki rato dòkter Ezi lo elaborá bastante riba e diferensianan ku ta tin ku Delta ku Omicron na e momento aki pa loke ta trata e diferensia den e dos paisnan pa nos no krea e pensamentu ku nos tin ku bai hasi e mesun kos. Evaluashon ta wòrdu hasi sigur pa loke ta trata mondkapje na skolnan, esei djaluna djamas lo bini un tiki mas klaridat riba dje pasobra tin hopi petishon pa loke ta trata e klima ku nos ta biba den dje i e kayente ku ta den e momento aki anto e verplichte ei pa ku sierto edatnan ta trese un tiki problematika kuné ku pronto nos ta trese kambio den esaki. Nos ta evaluando tambe e aspekto di farandula, nos ta bisando di e eventonan di masa, pero nos ta bisando tiki tiki esnan sigur ku nos ta yama DJ-nan, karaoke, e tipo di partinan tambe e evaluashon lo bai tuma lugar sigur den e dianan ku ta bini. Ke men e motivashon mester bira pa nos no stòp di booster. E booster ta tin e tendensia ku hende ta bisa ku e no ta bai, pero nos tin ku tene kuenta, aki rato tambe dòkter Ezi ta anunsiá esaki, ku lo tin un variante nobo, un posibel variante nobo, anto nos mester ta prepará pasobra kòrda bon, kada ola ta diferente, nos a pasa den un ola hopi pisá, nos tin ku evitá di bai den e siguiente ola ei, anto keda demostrá Sigur, dia ku nos bini bèk pa e sifrasan di hospitalisashon, boso a tuma nota di eseinan kaba, i tur eseinan boso a bai tuma nota ku bakunashon, den e kaso aki e booster shot, ta yudando nos en grandemente, anto nos tin keda pone e enfoke riba esaki. Nos tur ke pa kontagionan sigui baha, nos tur ke pa nos ser kerinan keda ku nos mas largu, esei ke men ku nos tin ku yuda kuida otro. Bisando esaki nos a pasa over na e slidenan pa ku e medidanan. Prolongashon di medidanan vigente ku algun adaptashon. Konsiderando ku e sifra di kontakto di covid 19 na Kòrsou ainda ta relativamente haltu i teniendo kuenta ku nos kapasidat di kuido, Gobièrnu di Kòrsou yega na e desishon pa bolbe prolongá medidanan di prekoushon vigente ku dies dia adishonal entrante djaluna shete di febrüari 2022. Durante e periodo aki lo sigui evaluá e situashon rondó di covid 19 na Kòrsou i adaptá kaminda ta nesesario. Ta introdusí algun adaptashon pa entre otro toke de keda i orario di servisio pa establesimentunan. Siguiente slide. Toke de keda. Entrante djaluna shete di febrüari 2022 tin toke de keda for di diesdos di anochi te ku mitad di sinku di meinta, ku eksepshon di funshonnan vital pa nos komunidat. Aki mi ke para ketu un bia mas Pasobra nos tin ku elogiá e komportashon di e pueblo, anto nos a bisa tiki tiki nos ta trata di trese adaptashon pa nos bai biba den pandemia, pero e orario aki no ta duna nos e free for all pa nos sigui bai bèk, pa nos sigui ku nos ta haña nos ku e motibu ku nos ta bai kai bèk den e situashon ku nos ta den. Ke men e komportashon nos ta elogiando pueblo di Kòrsou enormemente pa ku esaki, pero Dunando insentivonan no ta duna nos e freeway pa nos hasi lokual nos no tin mag hasi por lo pronto. Ke men por laga nos tene kuenta ku esei pasobra nos tin ku bai dilanti i nos no tin ku bai bek. E siguiente slide por fabor. Orario di servisio na públiko, Entrante djaluna shete di febrüari 2022, orarionan di servisio na públiko ta adaptá na e toke de keda. Entre otro horeca, casino, teatro y tur otro establecimentonan cu ta duna servicio por sa por haci esaki segun e orario indica den nan permit economico pero mester cera pa diesunor di anochi. Tin excepcion pa horeca y casino den hotelnan teniendo en cuenta cu solamente hende cu ta hospeda den esakinan. Siguiente slide por favor. Orario adaptá pa trucknan di pan. Hotel por hasi uso di servisionan segun orarionan den e permit ekonómiko. Entrante djaluna, shete di febrüari binti bintidos, trucknan di pan por ofresé servisio di shete or di anochi pa diesunor di anochi. Mantenshon di sufisiente distansia físiko i medidanan di higiena na tur momento ta keda importante. Último slide. Orario adaptá pa transporte públiko. Entrante djaluna shete di febrüari binti bintidos, transporte públiko por kore te ku diesdos or di anochi. Shòfernan tin te un or di madrugá pa por yega kas. Tene kuenta ku e kambio di orario si bo ta ehersé un funshon vital i ta dependé di transporte públiko. Ma bisando esakinan, mi ta kere manera mi a bisa, nos no ta bay tene largo awe, nos a adapta, nos ta bay tene cuenta, pasobra e besluitvoorstel, manera nos ta yam'e, ta bay awor aki te cu 27 di februari, ke men den dje nos lo por trece cierto adaptacionnan, pero pa nos tene cuenta cu tiki tiki pero sigur Nos tin ku yega, nos a usa atrobe un periodo di dies dia, pero esaki na e momento aki ta keda konta te ku 27 di febrüari, pero den e dies dia aki nos lo evaluá, manera mi a bisa, Mondkapje, loke ta trata e aspekto farandolero, kon nos por habiele tiki tiki, responsablemente, pasobra manera nos a bisa ku e situashon di nos pais, Nos tin ku mantené e sifrasan abou, e kontagio te ainda nos ta na 1400 i piku, anto esaki te ainda ta hopi pa nos pais, anto huntu nos tin ku traha pa nos por baha esakinan. Señor Figueroa. Danki nos Prome Minister señor Gilmar Pisas y pa e siguiente segmento nos ta pasa palabra pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter adelante. Bon, bon dia Shonan tur, señor Figueroa masha danki, danki na Minister President tambe. Mi ke elabora un tiki pa splika dikon nos tin ku bai ku koutelo, dikon aunke hende ta mira ku e sifranan ta baha, dikon nos ta bai stap for stap, anto dikon esei tin mester. Laga nos hasié a base di sifranan ku nos tin. Mi por haña e prome slide por fabor? Esaki ta e asina yamá AP curve. Promé ku mi kuminsá na mi atrobe, promé ku mi lubidá, yama un danki foral na nos hendenan mes di Departamento Epidemiologia i Investigashon, señora Yaskara Halabi, Noredis Lourens, warda warda. Sigui papia? Sigui papia. Bon. Mi ta sigui papia. Vooral atrobe Yaskara, Halabi, Noredis, Lawrence, ku ta hasi trabou tremendo di traha tur e sifranan. Un danki grandi na señora Haddox i henter su team di Kranshi ku ta nos ta kue esei komo un fuente tambe pa publiká datosnan. Anto tambe naturalmente datosnan ku a wòrdu kolektá ku ayudo di Dennis Trappenberg i su team di na Rocks Analytics. Bon, laga nos ban wak e sifranan. Esaki ta e AP curve, bosan konosé kaba. Kiko nos ta mira akinan? Esaki ta e ola ku nos ta den awor aki. Esaki ta e ola di Omicron. Bo ta mira bon kla ku nos a pasa e pik. Pero no a brua, e kantidatnan aki ta hopi mas haltu ku nan tabata den pasado. Bo ta papiando over di dianan ku nos ta tin 1200, 1300, 1000 kasonan pa dia. No ta koi kens. Ken nos a pasa dor di esei, anto e ta bahando, anto yori bo bisa bo ta baha, ta kita bo problema. Si bo wak bon na fin, e ta stabilizando. E ta parse riba e grafik ku ta stabilizando pero ta abou, pero e numer di bèrdat no ta 1000 pero nos ta bandi di shen pariba di shen pa dia ainda. Ke men di el a baha pero el a bin di hopi haltu. E ta keda stanka na shen. Shen pa nos ta haltu. Normal pa nos, mi sa si boso ta kòrda den kuminsamentu nos ta papia over di dieseis, dos, tres, kuater, esei ta okey. Shen no, shen ta haltu, shen ta hasi ta duna problema. Ki sort di problema? Laga nos wak. E siguiente. Esaki, pasobra hende ta puntra tambe kon ta pará ku edat. Esakinan ta e kontagionan pa gruponan di edat, lokual bo ta mira ku e gruponan di edat ku ta wòrdu mas tantu kontagiá ta e gruponan entre 25 ku 65 aña, e e baranan hel ku blou. Keme entre 25 ku 65 nan ta esunnan ku ta wòrdu kontagiá. Ketu bai esei ta e kaso, ainda aki el a baha kompará ku e kantidatnan haltu ku ta tin akinanan, ainda ta e gruponan entre 25 ku 65. Pero, mi bo haña e siguiente por favor? Esaki ta e graf ku ta ku e e grafik ku ta mustra e mortonan. Anto ken ta muriendo, shonnan? Esnan di 65 pa ku 85 plus. Hel ta 65 plus. Blou ta 75 plus. Berde ta 85 plus. Ke men aunke ke grupo ku ta ménos grandi teseinan ta wòrdu kontagiá mas tantu, esnan ku ta fayesé ta den e gruponan di 65 bai ariba. Esei ta lokual nos ta mirando. Nos ta yama e kos un secondary attack rate. Por ta hende ta sali, nan ta kontagiá pafó, etcetera. Nan no ta esnan ku ta bira muchu malu. Pero ora ta yega kas bèk, ta kontagiá bo mayornan, ta kontagiá hende ku ta mas vulnerabel, tin mas malesa króniko, einan e problema ta. I no na kas so, pero tambe na kasnan di kuido, tambe den hospital mes. Si bo bin bishitá, bo no ta tene bo mes na regla di distansia, bisti tapaboka, purba protehá, etc. Bo ta haña e problema aki. Siguiente. Bo ta mira e kos bon kla tambe, pasobra nan ta bisa komportá ku awor aki ku nos ta bisa ku Omicron ta hasi ménos daño den ku e severidat di e malesa, anto tòg bo ta mira tantu hende ku ta muriendo, ku ta drenta hospital tòg. Laga nos kompará, esaki tabata e ola alfa, na mart, aprel, aña pasá. Bo ta mira ku eigentlik e ola, e kantidat di kontagionan, e baranan blou tabata hopi mas abou ku esun di Omicron. Pero relativamente bo ta tin mas tantu, no relativamente, absolutamente tambe, bo ta tin mas tantu morto ku alfa ku bo ta tin awor aki ku Omicron. Kaminda Omicron, nos ta bisa, e ta ménos severo, pero wak e kantidat haltu di hende ku a wòrdu infektá, anto pasobra tin tantu hende ku ta wòrdu infektá, lo bo bai tin mas tantu hende ku ta fayesé tambe. Anto ainda bo ta bou di esaki. Ke men di, relativamente bo ta mas abou, pero pasobra tin tantu hende ku a bira malu, lo bo mira hopi hende fayesé tambe. Anto esei ta lokual nos ta mira na Omicron. P'esei tin un problema. E problema no ta e severidat di e malesa en general, e problema ta e infeksiosidad, ku e ta hopi mas infeksioso, ku e ta pega hopi mas tantu hende. Anto dor di esei bo ta haña hopi hende malu. E siguiente. Alright. Esaki ta, bo ta mira e kantidat di mortonan pa ku siman epidemiológiko. Anto lokual bo ta bo ta mira, esaki ta e kantidat di mortonan, esaki ta kantidat di kontagionan, e blou. Anto kiko ta pasa? Por sierto, e den Omicron, un parti di hendenan ku a muri ainda ta debí na Delta. Esaki tabata Delta, e kantidatnan keda relativamente bou. Pero esnannan ku a keda drumi largu na hospital, por ehèmpel, den kuminsamentu nan ta tei kaba. Ora Omicron a kuminsá, nan tabata tei no pa motibu di Omicron, pero pa motibu di Delta. Ken, un grupo tabata di Delta, pero awor aki si bo ta wak fo'i di yanüari, febrüari bin ariba, esnan ku a drenta despues ta Omicron. Dor di e kantidatnan haltu. Ke tur esakinan ta pasando, ainda nos tin un level di kontagionan pa nos demasiado haltu, ainda bo ta mira e kantidat di hendenan ku ta fayesé ta haltu, foral hende grandi. Anto e kantidat, e sifranan di hospitalisashon ta bahando wèleswar, pero lokual bo no ta mira tras di e sifranan ta Ku tin hopi hende ainda ta drenta hospital, hopi hende ta bai, pero esunnan ku a bai ku ta kita for di e kantidatnan ei, ta pasobra nan a fayesé. I tambe pasobra nan a wòrdu ontslagen. No lubidá esei. Kier tur dia bo tin mas hende ku ta drenta, anto e kantidat total ta baha pasobra ta fayesé òf en bèrdat ta bai kas. E siguiente, por fabor. Esaki m'a mustra kaba un par di bia. Esaki na sifranan di kranshi. Te nos mortalidat ku a kompará ku e añanan anterior. 2021 pik na aprel, mart aprel. M'a mustra e pik e kaba den e AP curve ku nos mes tin. E kantidat aki mas tantu ku normal den e añanan anterior ta covid, tesunnan ku ta relatá na covid. Anto bo ta mira esei pa un gran parti di aña e bara hel a sobresalí riba e otronan di aña pasá. Esei nos a papia di dje kaba. Pero awor aki nos tambe a haña datosnan di yanüari. Anto na yanüari nos ta mira e step korá aki. Anto esei ta yanüari kaba di e aña aki nos ta hopi mas tantu na un un kantidat signifikante mas haltu ku tur e añanan anterior. Ke men e trend ku nos ta tin aña pasá e ta siguiendo por lo pronto. Ban sigui. Esaki ta den sifra, lokual mi a kabi bisa. Tur e añanan anterior, 2018, 19, 2020, bo tin alrededor di 1440, 1490 hende ta fayesé pa aña. Esei ta ongeveer e normal. Aña pasá, 1700. Ke men entre 250 mas tantu, mas o ménos, mas ku e añanan anterior, Covid. 2020, normal bo no ta haña e sifra ei haltu manera dos 204. Normal bo ta haña 124, 147, etcetera. Ken 204 den un mes, den un luna, ku ta yanüari, ya kaba ta hopi mas tantu ku ta normal pa nos. E siguiente por fabor. Alright. Kiko bakunashon ta hasi pa nos? Esakinan bo san konosé kaba tambe. Mayoria hende ku ta den hospital, tin 416 hende ku a wòrdu atmití entre 20 di yüli. 20 di yüli ta e e kuminsamentu di Delta. Nos a kuminsá konta fo'i di Delta. Si fo'i Delta bin ariba, esaki ta sifranan te ku promé di febrüari di hendenan di Kòrsou ku a wòrdu hospitalisá ta ménos ku dies, bo por bisa kasi 10% tabata hende ku a bakuná. Ke men 90% di e hendenan ku a drenta hospital no tabata ful protehá. Anto di e di tur ta 86% no ta tin bakuna mes. Ke men esaki ta duidelijk mustra ku bakuna ta protehá bo. Si bo a bakuná kompleto, e ta protehá bo kontra malesa severo si nos ta tuma e medí pa wak esei ken ta drentando hospital, ken ta fayesiendo. Ah, esei ta un otro pregunta. Pasobra hende ta bisa, ok, bo a mustra esaki 100,000 bia, pero ken ta esunnan ku ta fayesé awor? Kon ta pará ku esunnan ku ta fayesé ku a haña bakuna? Laga nos wak esei. Esaki ta bakunashon. Anto pa ola ke nos a wak alfa, nos a wak delta, nos a wak omicron. Esei ka tur tres bo ta mira e bara hel ta esun mas haltu. Kiko ta bara hel? Esunnan ku no a bakuná. Ken e hendenan ku ta bakuná Bo tin un par tambe ku ta fayesé, pero mayoria hende ku ta ku ta fayesé pa motibu di Covid no ta bakuná. Esaki ta un graf den kantidatnan apsoluto, nos ta papiando over di 85 piku hende na Alfa, na Delta el a baha, pero Delta dura mas largu ainda, anto esaki ta kuminsamentu so, Omicron no a dura dje largu ei, pero na Delta nos ta papiando over di 50 hende ku no tabata bakuná ku a fayesé. Anto na Omicron ainda nos ta bou di esei, pero Omicron no a pasa ainda. Esei ta den kantidatnan apsoluto. E siguiente slide por fabor. Esaki ta den porsentahenan. Anto bo wak na Omicron ketu bai ta asina ku 75% di e hendenan ku a fayesé no ta bakuná. Ke men di shonnan? Bakuna ta yuda bo pa bo no drenta hospital, pa bo no haña malesa severo drenta hospital, anto e ta proteha bo pa fayesé, pa bo no fayesé pa motibu di covid. Bon, anto esei ta bon kla. Bon, dikon esei ta importante? Pasobra tin hende ta duda ainda. Ok. Pero si nos sa atrobe dikon nos tin ku bai poko poko, dikon nos no por laga tur kos lòs, so ainda e kantidatnan ta haltu, ainda nos ta mira hendenan ku ta vulnerabel ku no ta bakuná ta drentando hospital, anto lastimamente ta nan ta fayesiendo tambe. Anto si esei sigui, si nos habri afó full sin tene kuenta, Omicron t'ei ainda. Kòrda bon lokual mi a bisa, ainda diariamente nos ta hover rondó di shen promedio. Ke men di si nos laga lòs, krea oportunidat di sigui plama, e ora e kantidatnan ei lo sigui subi ku tur efektonan ku esei lo tin riba ekonomia tambe, by the way. Pasobra lo tin mas hende ku no por bai traha. Lo tin mas hende ku no por partisipá den konan di trabou tampoko. Ke men, e echo ku Omicron t'ei, anto visiblemente t'ei, anto e efektonan ku e tin ta buta ku nos tin ku bai wèleswaar, nos tin ku purba suavisá mas tantu ku por, pero bo mester hasié ku koutelo pasobra e por bin drai bèk anto hasi daño tòg. Anto tin algu mas den esei. Bahalve tur eseinan, batende Minister President menshoné tambe kaba, nos sa ku tin un subvariante di Omicron. Ke men e variante ku tabata plama kaba, nos ta yam'é BA1, anto un di e subvariante ku tin ku nos tin un tiki preokupashon p'e òf un tiki nos ta preokupá p'e ta BA2. Anto BA2 ta aun mas infeksioso ku BA1. Anto esei ta un otro motibu dikon nos tin ku bai ku koutelu. Pasobra nos tin ku wak ainda si nos sa ku na Dinamarka, na diferente pais na na Europa, na Hulanda tambe el a wòrdu introdusí. Ta ferwachtu na Hulanda dentro di poko tempu ku esei lo bira e subvariante mas dominante atrobe. Anto e ora ei bo por reken uit ku ta un kestion di tempu promé ku e bin akinanan, anto e ta bira dominante akinan tambe. Esei lo posiblemente subi e kantidat di kontagionan un bes mas. P'esei bo tin ku watch out pa no laga bo guard lòs mes ora, pasobra e tipo di konan ei aki ta sigui sosodé. I bo tin ku watch out. Ainda no tin sufisiente informashon pa bisa nos si e subvariante nobo ei ta mas severo den e malesa ku e ta duna. Nos ta spera ku no, pero no tin sufisiente informashon ainda pa bisa algu derover. Ke men di, shonnan? Lokual mi a purba di splika ta, nos tin ku bai ku koutelo, si naturalmente nos tur ke kita di medida, tur hende ke, pero nos tin ku keda realístiko pa wak kiko nos ta enfrentando. Nos tin ainda Hopi di mas kasonan diario, muchu. Nos tin e resultadonan ei pa hospital i pa fayesimentu. Nos sa ku nos tin ku kuida nos grandinan mas mihó. Esei ta algu ku nos mester hasi. Anto kiko esei ke men di? Kòrda bon si abo bai afó etsetera. Ora bo bin bèk Tene distansia, kòrda bisti tapaboka na drechi, kòrda kuida mama, papa, etc. Kòrda kuida. No solamente den kas, pero tambe bo mayornan òf tanchi grandi ku ta den kas di kuido. Mesun kos, hende ta bin di pafó, ta bin wak nan hendenan, esei ta di mes, pero si nos no sòru kon nos ta kuida nan, nos ta infektá nan tambe. Pasobra bo por infektá sin ku abo sa, anto si bo no kuida bo tin un problema. Esei ta toka tambe pa e hendenan ku ta traha ei den. Nan tin ku kuida. Nan tin ku kuida pa nan mes, nan tin ku kuida e hendenan ku nan tin ku yuda. Ken eseinan ta kuando ku nos tin ku wak. I nos lo tin ku focus ku nos sa ku ta juist esunnan vulnerabel ku no ta bakuná ta koriendo e riesgo di fayesimentu òf di malesa severo. Ta e ora ei nos tin ku sòru full swing pa nos booster e hendenan ei, nos hende grandi, na kas of sea un kas di grandi, whatever it may be, pa nos hasi nos best pa nos alsa e kantidat di hende den e grupo ei vooral pa nan ta protehá. Si nos logra esei, depo wèl ta ku nos no a logra e kantidatnan ku nos ke bakuná na tur, pero sikiera nos ta protehando esunnan ku ta kore mas peliger. Laga nos focus riba esei, pasobra si esei sosodé, anto e sosodé bon, e ora e ta hacié mas fácil pa nos kita medida i suavisá. Mi ta lag'é te na aki, señor Figueroa, anto mi ta deseá tur hende un bon weekend. Kòrda kuida. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Danki tambe na nos Prome Minister, ambos pa e kompartimentu di e informashonnan baliosonan aki pa nos komunidat. Sigui tur e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube, Kanal 84 riba Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i tur e diferente slidesnan kompartí awe durante di e Rueda di prensa of relato aki lo ta disponibel riba nos pagina www.gobierno.cw. Un biaha mas danki pa boso atencion, pasa un bon atardi, bon fin di siman, te proximo ocasion.